I bas kitab Heber 9 ayat 1 seh 8 nina kata Dibata. Alu tema man banta i bas minggu perawatan inventaris gereja enda, Rumah Pertoton Ingan si Badia. Mejuah-juah man banta perpulungen Tuhan. Selamat wari Minggu man banta kerina. Sendah kita ngerana kerna kata Dibata, kerna uga kita merawat rumah pertoton, ya. Perawatan inventaris gereja. Jadi, adi ngerana kita kerna rumah pertoton, bahwa rumah pertoton e melambang kehadiran Dibata. Adi kusungkun kam ndai perpulungen, reh kam ku gereja enda, ise nge gejapndu hadir i je? Dibata ntah kai pe lit? Dibata, nina e Kristus. Terkadang perban la sieteh bahwa rumah pertoton e adalah lambang kehadiran Dibata. Lit i je Dibata, maka kai pe lit si gejap. Kai pe lit si gejapken. Tidak ada rasa nina kin bage. E makana, akite-kiteken la pernah sigejapken bahwa ketika kita hadir, ketika kita datang, reh rumah pertoton, bahwa ada Tuhan hadir. E makana, gua pe la gua bas pusuhta. Tapi ketika kita merasakan, reh kita, bengket kita ku bas rumah pertoton enda, mis kap kita kundul, ertoto kita, jelma si gejapken bahwa benar ada Allah, lit Dibata ringan i bas rumahNa si badia enda. E maka, ketika kita ngejapken lit i je Dibata hadir, la kita sembarangen bas rumah pertoton enda. La kita sembarangen. La kita ertina panrate ate bas rumah pertoton. Erkiteken kai? Sigejap bahwa Dibata hadir i je. Lit kap i je Dibata. Contohna lah kap ya, adi kam ku rumah presiden, ku istana presiden, melo kam pang macam-macam. Kenapa? Engkai? Perban je presiden. Bage ka me situhuna harusna kita ku rumah pertoton enda. Ketika kita datang ku rumah pertoton, bengket kita, la min ateta kita macam-macam pang bage rate ate, erkiteken kai? Je Dibata hadir. Adi sibandingken, memang bujur ninta man Tuhan. Arah kematen ras kekeken Tuhan Yesus i bas si mate nari, enggo merigat kira-kira rumah pertoton, i je me makana lanai lit ertina bedana ruang si badiana kal bage pe ras ruang si badia. Ketika lenga merigat rumah, kira-kira rumah pertoton e, ise pe la banci sembarangen reh ku rumah pertoton. Adi nenndu pe ndai pe. Sedangkan imam saja pe katakenna e pe setahun sekali ngenca banci bengket ku bas rumah pertoton nai i bas ingan si badiana, ise pe la banci. Tetap lit harus mehamat, hormat i bas kita reh ku rumah pertoton Tuhan. Aku adi kune ndai kuperdiateken kap ndai reh ku bas gereja Nang Belawan enda, ih, puji Tuhan, te luar biasa kap perkembangan gereja Nang Belawan enda te. Mulai enggo pelaponna datang suena, tambah ndai kuidah kerina tading, enggo banci ka kam rukur enda Moria runggun nge biasana ngukurkensa adi soal tirai-tirai, ini bagian dia. Biasana adi bas runggun bage, tapi la kuteh ka kari tah gua arihndu me bage, sebab adi mejile-mejile me bage Moria runggun ka lah ngukurkensa. Tirai-tirai me ka, mejilena ka gereja enda. Manjar-anjar. Me bage maka kari mis ka kari bandu la ngalih senta, waktu kita rubat, me bage. Manjar-anjar kena. Si perdiateken kerina. Si perdiateken kerina, kune ndai. Tapi sada ngenca. Memang mejile kuidah enda. Tapi lanai, kam pe tehndu me bage nia. Lanai, wah, lanai pas mingguna enda. Pas mingguna, kal ngenca pake, me bage enda. Alang ku mejile kuidah kerina, tapi lit e makana i bas gereja ntah GBKP pe kerina enggo isesuaiken. Baik taplak gerejana pe kerina enggo isesuaiken ras kerina alat-alat untuk ipake serayan Tuhan kerina enggo isesuaiken. Gelah kai? Gelah erulina kerna perdalinen gerejanta. Tapi enda langa sesuai, maka dahin Permata kami naturna kin. Adi enggo dung Natal Permata, enggo banci ka lepasken ka enda. Kari Natal ka pake ka. Memang mejile, mejile, tapi tidak pada konteksnya. Perawatan inventaris gereja enda. Terkadang kita siakap kin, adi bas kota, aku la kueteh i jenda me bage, adi bas kota lit kak kosterna si mbersihken gereja. E maka megati melket pe bage mis, labo kita si salahken. Gua nge koster enda, enggo pe galari. Maka melket banna, harusna min, me la bage. Harusna min, adi rumah pertoton e siakap rumahta, rumah Dibata i je. Adi lit siakap melket me si muat, si pekena, si bersihken aturna min. Enda lang, koster ndai kang salah. Lu kak beres bagenta ka. Mejungut kita. Ise ka nge ngemaken sampah jenda ninta ka. La si buat. Aturna lanai sisungkun ise, tapi rumah Tuhan kap enda, me si buat. Si me si pekena, si aturken, si bersihken. Bage me kita i bas engkelengi rumah pertoton Tuhan. La ertina, ntah pe kita pernah ndai Moria, ntah rapat pe kap kita ndai, aturna min, lit pe Cidurte, ingan Cidurte, percidurta, sikap si ban la ertina siambekken japah pe bas siku-siku gereja enda, la kita pang erkiteken kai, mis siakap lit je Dibata hadir. Perbapan pe, adi ngisap kin ndai ia, la ia pang namaken puntung rokokna ndai bage bas ingan kursiah erkiteken kai, rumah Tuhan enda tena. Bage me kita engkelengi rumah pertoton. Kenapa? Rumah si badia kap. Ya. E me si bayangken kita erkiteken bahwa rumah pertoton adalah lambang kehadiran Allah, ya. I ja gereja, e me lambang kehadiran Dibata i je, kebadian Dibata lit i je. Coba min kapndu bandingkenndu. Adi kita kapndu, adi marenda, bas kiniteken si ndekah, ingan pajuh-pajuhna kapndu ya, bersih tah lang? Bersih tah lang? Bersih. Engkai kapndu maka bersih bahan? Me perban biar pan beguah ndai me bage. Ue. Perban biar nari pan beguah ndai maka bersih ban. Tapi engkai kapndu maka bas gereja la kita mbiar, la bersih bage? Me bujur kita man Tuhan genduari enda, gereja semakin hari semakin bersih. Alang aku mari tangtangna aku mari vikaris. Jadi pendeta enda dahndu, ku kuta kapndu aku, sung lanai kap kueteh ja ertina erdalan, erkiteken kai. Masuk bas pekarangan kapndu kotor lembu, kotor biang, kotor manuk bage. La sieteh. Sabap kai, i je itambatken lembuna. Bas mimbar e pe, megati marenda, asal semangat khotbah, sedih ras turang ku bage me, mbiar aku mugur, erkiteken kai, enggo lapuk kadihna. Mimbar enda, labo erkiteken labo lit sen, la mediate. Ingan tedis tapi lanai erkiteken kai, bas ingan je enggo ka je bertumpuk ka je buku-buku ka kerina je buku-buku liturgi si lanai pake. Je tamai kertas-kertas stensil, i je kapndu tama, perban la lit lemarina. Langa ka kari kapndu, senina ras turang ku datas ka kapndu kari enggo kali tawon, sarang tawon. Bage adi marenda, tapi me bujur ninta man Tuhan, tambah pengertin perpulungen enda, tambah kiniteken perpulungen e, maka kerina enggo sikapna. Bage kin harusna. Sebab labo banci ninta adi kuan-kuan me, kebersihan adalah sebagian dari iman nina, kinitekenta. Me la mungkin, tek aku man Tuhan, tek aku man Tuhan. Murde gerejanta, e labo tuhu, labo kita tek man Tuhan, e. E maka, Janah e me mabai man banta gelah uga kita mpekena-kena rumah pertoton. Adi ikataken i bas ogenta, isingetken Tuhan i je i bas kitab Hagai, kiniulin rumah pertoton si mbaru e. Bahwa kepeken bangsa Israel, i bas ia enggo mulih. Ya, ketika ia enggo mulih ka ku bas tengah-tengah kutana, perban paksa si ndai, sibuk denga ia membangun kembali rumahna, lanai ingetna rumah pertoton. E maka i bas ayat 3 ikataken, "Lit kam si ngingetsa uga jilena rumah pertoton e, uga idahndu genduari." E me singeti Tuhan. Tapi ola sada pe tumpat ukurndu, teruskenlah. Ndahiken dahin e, sabap Aku kap ras kam, tupung kam ndarat i bas Mesir nari, erpadan Aku maka Aku tetap ras kam, genduari pe Aku tetap nge ras kam, e maka ola kam mbiar. Lanai ndekah, nina. Kuukur me langit ras doni ras lawit ras daraten, kuukur kerina bangsa-bangsa erta-ertana i bas kubaba ku jenda, maka rumah pertoton e dem alu kemulian. Erkiteken kai? Paksa si ndai bangsa Israel sibuk dengan rumahnya sendiri. Lanai ia mediate, sibuk ia membangun. Ya. Semaka lanai ingetna rumah pertoton, e maka ipecingeti Tuhan mulihken bangsa enda. Jadi ertina pe man banta perpulungen Tuhan. Jangan kita sibuk dengan rumahta sendiri, tapi inget ka rumah pertoton Tuhan. Kai nge banci ka kubereken, kai ka nge banci kubahan man rumah pertoton enda. E maka kita, adi ku gereja pe, banci ka nge si nenen, kai ka nge kurang ari ateta ka. Kai ka nge kurang ari si banci ka kubereken. La kap harus megah kal mahal, tidak, tetapi berguna buat gereja. Sapu-sapu kapndu, adi la sapu-sapu me lang-lang kang kita, adi sapu-sapu bas gereja enda. La kain pel, me la buat ergana, 45.000. PJJ Korinti, sumbangenna, kain pel dua na ka, enggo sikap gereja. Kadang kita banci membangun, tapi tidak bisa merawat. Kai ia. E maka banci ka nge, adi gereja Ketaren, lit pe kosterta, tapi setiap minggu, setiap sektor bergantian bersihken gereja. Jadi, lit memang kosterta si bersihken gereja, tapi setiap minggu, baik Ketaren 1, Ketaren 2, lit lalap si bersihken setiap minggu bergantian sektor-sektor bersihken rumah pertoton. Mulai dari kamar mandi, ruang persikapan, kerinana, bunga-bunga, halaman, semuanya itata. Kerina e setiap sektor, setiap minggu bergantian bersihkensa. Aku labo kata uga ka ibahanndu i jenda mage. Jadi, amin pe lit nge ntah si bersihken gerejanta, tapi mari perpulungen Tuhan, labo perlu, la hanya si pediat si bersihken gerejanta saja, tapi mari kita perpulungen pe, ngawani perpulungen, ambil bagian kita. Adi ras kita pekenasa rumah pertoton enda, sikap ia, ise kap si senang? Kita. Ise kap si tenang je ku gereja? Kita. Ise kap malem kita ku gereja enda? Kita. E maka adi latihen pe kita bas gereja enda, tarik pe botol Aqua, asa bancina dung kari kita minem e, tamaken ka bas tong sampah. Ola kami je pediat, lit kari je kosterndu ka kari. La, mis ka buat. Sampah plastik ntah je kita rapat, senek-senek ah ndai kerina, tama plastik ka bas tasta, ola tama bas gereja enda. Sebab gereja la ingan sampah. Je Dibata hadir. Bage me ertina man banta perpulungen Tuhan i bas minggu perawatan gereja enda. Mari ras kita asika i bas pertoton persembahan ras syafaat. Terus kataken Tuhan, i bas guna kebaktin minggu enda, e maka i bas paksa enda si petandaken me panitia Natal Runggun bage pe sayembara kor i bas tahun 2023 enda. Jadi, enda si enggo ipilih Tuhan, erkelang-kelangken PJJ-ta. Bage pe iaturna rudih kerna susunan kepanitiana, bage pe ia ketua, e me Philip Ginting, wakil ketua Tuan Maderto, sekretaris Sorah, wakil sekretaris Sela, bendahara Mina Delatu, wakil bendahara Nande Dep, anggota Nande Satria ras Nande Leo. Jadi enda me susunan kepanitian Natal Runggun bage pe sayembara kor tahun 2023 enda.